Morning! It's 4:30 a.m. Hi! Hello to all my viewers!
na. Hindi, Sana eh. lang na ano. Hindi, malibot na lang ko to eh. Oo. Namin ako dito sa tunga. Morning, Iloilo City. Good morning, the whole world. Sa tanan nga mga Ilonggo, good morning. Sa tanan nga mga Ilonggo, good morning. It's already 5 a.m. di sa Iloilo City. Tulukan nyo ang monument ng Jose Rizal, diri sa Plaza Libertad. On the other side is our City Hall. See the beautiful City Hall of Iloilo City. And at the back of the monument is the Catholic San Jose Catholic Church. Yan. Jogging ta. Jogging ta. Aga pa ta exercise. What? Diyan mo kami tayo sa tubang diyo. Api Jula. I'm proud to be Ilonggo because Iloilo is beautiful, the city of love. Hope to see you on my next vlog. Please comment, like, and subscribe. Thank you. Mwah! Good morning from Iloilo City of Love. Mwah! Morning. Ang bulan. Din. Bulan sa buo. Ay, mo. oo. Wala. Sa kita. Oo ah. Oh, dire. Good morning. Okay na. Lakad kita. Lakad na. Sige, go. Ipit sa akong tail mo, mininel ako.
Bali 50 na lang gali.